Tawv tawv yim ua yim xav nthawv yog ib zaj neej neeg kuv txais los ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, ntawm no yog hais los ntawm Paj Ci Channel. Zoo siab hnub no kuv rov qab los tham txog ib zaj neej neeg yog txais los ntawm ib tug txiv tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no xwb. Kuv ua tsaug ntau rau tus txiv tsev uas koj tseem muab koj zaj neej neeg los yog koj lub neej tuaj rau kuv tham nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg yuav ua lub siab ntev los nrog kuv koom thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb ho yuav xaus mus li cas. Tus txiv tsev ntawm no kuj muab tuaj hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb ces yog ib yim neeg uas yeej txom txom nyem thiab. Ces kuv txawm yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib leeg tub hlob xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no, ces kuv lub hnub nyoog muaj li 17 thiab 18 lub xyoo ntawd, ces kuv tiav me nyuam tub hluas nyob rau lub caij no lawm nawb. Ces kuv txawm paub mus tham tham cov hluas nkauj uas yog nyob ib thaj tsam ze ntawm peb no nyob rau lub sij hawm no. Ces kuv txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, Ab niam thiab txiv, cas kuv nco ntshaw ib lub xov tooj tas zog li thiab. Es kuv xav hais tias seb neb puas kam muab nyiaj mus yuav lub xov tooj rau kuv. Ces kuv niam thiab kuv txiv txawm hais tias, Ab me tub, koj yuav yuav lub kim npaum li cas mas? Yog hais tias yuav lub pheej pheej yig xwb ces koj txiv wb thiaj li muaj nyiaj. Yog koj yuav lub kim kim wb twb tsis muaj nyiaj ne. Ces kuv thiaj rau kuv niam hais tias, Niam, yuav lub pheej yig xwb os. Ces kuv niam thiaj li tau muab me ntsis nyiaj rau kuv coj mus yuav lub xov tooj no. Ces kuv yuav tau lub xov tooj no los txog tsev lauj, ces kuv txawm pom kuv cov phooj ywg mas lawv kov kov YouTube tas zog thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv cov phooj ywg hais tias, Ab cov phooj ywg, nej kov li cas xwb es nej qhia rau kuv kov thiab seb. Ces kuv cov phooj ywg thiaj qhia rau kuv kov los nyob rau lub caij no ces kuv mus nrog kuv cov phooj ywg peb ces yeej pw tej niag txaj uas yog kov xov tooj xwb. Ces kuv saib kuv lub mas pom tib cov neeg zoo zoo sib hlub xwb. Tiam sis kuv tig mus saib uas yog kuv cov phooj ywg lawv cov no ces lawv saib ib co neeg uas sib ua thiab sib dev nkaus xwb. Ces kuv txawm rau kuv cov phooj ywg hais tias, Ua li cas nej ho saib tau ib co neeg zoo zoo koj es kuv saib no ces ho tsis pom li? Ces kuv cov phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias, Cov neeg no lawv muab kaw zoo zoo nyob rau ib qho xwb, yog hais tias koj xav saib no ces cia kuv mam li ua rau koj saib. Ces kuv ib tug phooj ywg nws thiaj li pab ua rau kuv saib. Ces thaum kuv saib saib cov neeg no lauj, ces kuv saib saib ces ua yog tsam no kuv qhov khoom nws, kuv tus me noos no nws txawm tawv zuj zus tuaj, nws txawm khwb tuaj lawm nyob rau caij no. Ces kuv txawm tham rau kuv cov phooj ywg hais tias, Ab, nej saib cov neeg no nej zoo li cas xwb? Es cas kuv saib cov neeg no zoo li kuv txawm xav xav nrog poj niam pw tuaj lawm tiag cov yawg. Ces kuv cov phooj ywg hais rau kuv hais tias, Ab, peb los yeej ib yam nkaus thiab os, saib saib thiab ces zoo li yus qhov mas yeej xav kom muaj kiag ib qho nyob ntawd thiab es lawv ua ces yus nrog lawv ua tsuag tsuag thiab. Kuv cov phooj ywg hais li no. Ces kuv thiaj xav rau hauv siab hais tias, Ab, ntshe txiv neej ces yeej zoo li no tiag lauj. Tab sis kuv txawm muab kiag kuv lub xov tooj no tua ces kuv txawm xav hais tias, Ab, ntshe cia kuv yuav tsum tau nrhiav tus hluas nkauj tham rau es cia kuv mus sim seb zoo li cas. Xav paub dhau lawm na, ua ib zaug neeg nyob xwb es yog hais tias tsis tau mus nrog poj niam pw thiab es tsam ib chim yus ho tuag lawm ces ho tsis tsim nyog ua neeg, kuv xav li no na. Ces kuv thiaj li tau mus ncig nyob rau peb lub zos no, ces kuj yog hais tias kuv mus pom lawv ib tug ntxhais uas yeej tsis tshua zoo nkauj thiab. Tiam sis kuv yeej tsis xav txog qhov zoo nkauj li lawm nyob rau lub caij no, ces kuv yeej xav hais tias, Ab, tsuas yog nws muaj qhov khoom rau kuv qhov thiab xwb ces kuv lam tham los mas. Kuv tsis xaiv lub ntsej muag li lawm, tsuas yog hais tias wb ob leeg muaj txoj kev hlub sov siab hlo xwb, ces lub ntsej muag xwb ces yeej tsis npaum li cas li, kuv txawm xav li no. Ces kuv txawm mus pom ib tug hluas nkauj uas nws yeej tsis tshua zoo nkauj thiab, ces kuv txawm txiav txim siab hais tias, Kav liam, kuv lam tham los mas luag tej txawm xaiv tus zoo nkauj los luag tej tsuas yeej yuav los txog ces los nrog pw thiab xwb, ho kuv tus no los yeej muaj qhov rau yus nrog nws pw lawm thiab ces yeej sov siab ib yam nkaus, kuv txawm xav li no. Ces kuv thiaj li tau mus nrog tus ntxhais no tham tham, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Es koj puas tau muaj hluas nraug? Nyob li ntawm koj es koj puas xav hais tias yog kuv tham koj no es koj puas kam tham kuv thiab? Ces kuv tus hluas nkauj no thiaj hais rau kuv hais tias, cas thiaj tsis kam na, ntshe koj tsis kam tham kuv xwb, rau qhov hais tias kuv yog ib tug neeg tsis zoo nkauj es kuv phem phem nkauj li no xwb. Koj twb yeej pom kuv ne puas yog? Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, qhov ntawd koj ces yeej yog los mas, tab sis kuv tsis xaiv lub ntsej muag, kuv tsuas xaiv koj lub siab hlub kuv thiab wb muaj txoj kev hlub zoo lawm xwb, ces kuv yeej tsis tib koj li. Ces kuv tus hluas nkauj no txawm hais tias, ab, kuv tsis tshua ntseeg koj thiab, es cia wb sib tham ib ntus rau seb koj ho puas hlub kuv tiag. Ces kuv tus hluas nkauj hais li no los ces kuv txawm xav tias, ab, ua li cas yuav mus nyuaj tag npaum thiab, kuv lub siab ces kuv twb xav xav nrog hluas nkauj pw lawm na. Tiam sis ua siab ntev tham thiab los mas tej tug no tej yog ntxhais txim txiaj, kuv txawm xav li no. Ces kuv txawm ua siab ntev tuaj mus tham tus hluas nkauj no ib hnub dhau rau ib hnub, ces nws yeej hais rau kuv hais tias, kuv ntshai ntshai tsam ces koj dag kuv xwb los, rau qhov hais tias kuv yog ib tug tib neeg uas yeej tsis zoo nkauj. Cov hluas nraug nyob hauv peb lub zos no ces lawv yeej tsis nyiam kuv li, tab sis xyov yog ua li cas koj ho nyiam kuv koj ho tuaj xwb. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, ab, kuv yeej tsis xaiv tus zoo nkauj tiag tiag li mas, ua li cas koj yuav mus txhawj ua luaj. Ces nyob rau thaum no ces kuv txawm tuaj tuaj tham kuv tus hluas nkauj li no ib ntus, ces thiaj li ua rau kuv tus hluas nkauj no ntseeg siab kuv zuj zus los, ces kuv txawm niaj hnub tuaj nrog kuv tus hluas nkauj no nyob. Ces zoo li kuv txawm xav xav nrog poj niam pw thiab xav xav khawm poj niam tas zog li. Ces kuv tuaj nyob ces kuv tab meeg tuaj muab kuv tus hluas nkauj no khawm thiab tuaj nrog nws nyob, ces kuv yeej muab nws khawm li no tau li ob peb hnub ntawd na. Ces kuv tus hluas nkauj no nws txawm hais rau kuv hais tias, ab, ua li cas koj tuaj thiab tuaj tuaj ces zoo li kuv txawm qaug kev hlub rau koj lawm thiab ne. Yog hais tias hnub twg tsis muaj koj tuaj nrog kuv nyob li no ntshe kuv yuav tsis paub nyob thiab kuv yuav nco koj heev. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv yeej yuav yuav koj xwb los mas. Noj peb caug lub xyoo no ces cia wb sib yuav yom. Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, ua li ntawd los mas. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, ab, yog li ntawd no koj puas kam no muab koj lub cev nkauj xwb rau kuv ib zaug yom? Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, ob, qhov ntawm koj ces ntshe kuv tsis kam los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub ces ntshe nkawd yuav cem heev. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, thov thiab los mas, rau qhov hais tias kuv xav xav nrog koj pw tas zog li lawm, es koj yeej tsis hlub kuv li los cas na, koj tsis ntshai tsam ib chim ces kuv tus noom no tawv tawv ces tsis muaj leej twg pab kuv thiab ces kuv ho lam muaj mob li cas. Kuv txawm dag kuv tus hluas nkauj li no. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj hais rau kuv hais tias, ua, es txiv neej niam zoo li koj hais koj ntag. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj tias, zoo li no tiag lauj, es ua li ntawd koj puas kam na los? Kam kiag xwb los mas. Ces kuv txawm taij taij kuv tus hluas nkauj li no mas kuv taij ntev tshaj plaws li, cuag li kuv tib taij kuv tus hluas nkauj twb yuav tsis kam li na. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj li hais rau kuv hais tias, ab, yog koj niam ua npaum li koj thiab ces muab rau koj los muab, tiam sis mas koj txhob dag kuv lauj. No ces kuv tus hluas nkauj thiaj li muab nws lub cev nkauj xwb rau kuv, ces kuv thiaj li tau nrog nws pw. Mas nrog nws pw mas yus yam nrog nws pw mas kuv yim ua mas haj yam yim xav ua xwb tsis xav tsum li. Mas kuv mam li paub hais tias txoj kev hlub no ua rau yus muaj siab thiab sov siab npaum li cas. Ces kuv txawm xav xav nrog kuv tus hluas nkauj no pw lauj, ces kuv txawm maj mam xwb, kuv yeej tsis rau rau siab li. Ces wb txawm pw ntev ntev nyob rau lub caij no, ces thaum kuv tus hluas nkauj no wb pw tag lawm lauj, ces wb sawv los ces wb tseem txaj txaj muag nyias tseem feem nyias duj dag. Ces kuv tus hluas nkauj txawm tib teg kuv hais tias, koj mas xyov li los. Kuv thiaj rau kuv tus hluas nkauj hais tias, txhob poob siab mas, kuv yeej hlub koj xwb. Ces kuv txawm muab kuv tus hluas nkauj no rub rhia rau kuv lub xub ntiag, rau qhov hais tias nws yeej yog kuv txoj kev hlub thiab kuv lub siab tag nrho lawm. Ces kuv rov qab los tsev nyob rau zaum no, ces kuv tus hluas nkauj nws txawm nco nco kuv lawm thiab lauj, ces kuv hais kom nws tuaj mus qhov twg los nws yeej tuaj thiab. Ces kuv txawm muab nws coj coj mus mus rau ub rau no, ces kuv tus hluas nkauj thiaj hais rau kuv hais tias, ab, wb muaj txoj kev hlub zoo zoo li no es koj tsis yuav kuv, koj tsis coj kuv mus nrog koj nyob, es koj niaj hnub muab kuv coj rau ub rau no xwb es tsam kuv niam thiab kuv txiv cem ne. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias, ab, yog li ntawd ces Koj npaj thiab es nyob rau tsaus ntuj hmo no ces kuv tuaj tos koj mus nrog kuv nyob. Ces kuv los nyob rau tom tsev, tsaus ntuj nyob rau hmo no ces kuv thiaj li tuaj tos kuv tus hluas nkauj no los nrog kuv nyob, ces wb thiaj li muaj lub neej txoj kev sov siab tuaj lawm zuj zus. Mas kuv cov phooj cov ywg yeej hais nroo ntws rau kuv hais tias, cas koj twb zoo nraug thiab es koj yuav mus yuav niag pog ntawd. Niag pog ntawd nws yog ib tug neeg uas tsis zoo nkauj lauj. Ces kuv thiaj hais rau kuv cov phooj ywg tias, o, neeg tsis zoo nkauj los lub siab zoo lawm ces kuv yuav xwb los. Nej xav xav cov zoo nkauj ces nej ho ntsib tus siab phem na. Kuv hais li no rau kuv cov phooj ywg. Ces kuv yeej tsis quav ntsej txog lawv li los nyob rau lub caij no kuv muaj kev sov siab lawm ces kuv yeej tsis paub txog leej twg li. Ces suav txij li hnub ntawd los ces kuv thiaj li muaj lub neej tseem ceeb hlo nrog luag ua los txog niaj hnub tam sim no. Zaj neej neeg ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb.